السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، اللهم صل عليه، أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، واجعلنا من العلماء العاملين، من ورثة سيد الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Al-mukarramun wal muhtaramun, sadhâjâna para alim, para ulama, sadhâjâna sè ampon alèngghi neng ka'dinto majlis, utamaèpon salèrana sè molja Kyai Haji Abdullah Khan Tabrani sè bhâkal hadir, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para tokoh, para ghuru, pambimbing masarakat sadhâjâna, langkong-langkong nyeppowèn dhisa Pandan Lanjhâng sareng sadhâjâna saparangkatèpon, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormadhi, bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan yang berbahagia, langkong-langkong tuan rumah Bapak Husnul Yakin, sareng sadhâjâna keluarga besarèpon, sareng kedua mempelai, èngghi ka'dinto Ananda Ramadan sareng Ananda Nur Kamalia. Sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, sè insyaallah sadhâjâna sè hadir ta' hadir padâ èmolja'aghin sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Langkong-langkong ngèrèng mojhi sokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillah, wa syukru lillah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna è malem samangkèn, salastarèna kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna apasa è dhâlem bulân Ramadan, ghi' bisa kalowar dhâri bulân Ramadan è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Moghâ-moghâ èsapora dhusa dhâddhi ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Salawat bân salam kaator dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalabân dhâbuwân, "Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Beliau adalah orang yang palèng bhunga è malem samangkèn, palèng senneng è malem samangkèn, nalèkana bâdâ kabulâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melangsungkan pernikahan, melangsungkan resepsinya, saèngghâna orèng-orèng ka'dinto ècatet dhâddhi orèng sè atoro' bunte' Kanjeng Nabi, ngalampa'aghin sunnah-sunnah Kanjeng Nabi, ajhâlânnaghin ajhârân-ajhârân Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ masenneng Kanjeng Nabi, kèngèng syafaat Kanjeng Nabi dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ amantan duwâ' èparèngè kekal abadi dhâlem kasaèan bân kabhunga'an barokana Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, ngèrèng dhâri awal pamangghiyân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, du'aaghin duwâ' mantan ka'dinto. Duwâ' mantan ka'dinto padâ bi' orèng bhâkal akan menjalani satu kalakowan sè berrâ'. Aponapa kalakowan sè berrâ' ka'dinto, tarètan sadhâjâna? Sabellumma ta' toman èkalako, pas èkalako. Nèka berrâ'. Ghi' kapèkkèr dhimèn, dimma carana ngalakonè. Akan hidup dalam rumah tangga ka'dinto, tarètan sadhâjâna, padâna bi' orèng noro' kapal. Mon sampèyan entar ka tasè', tong-bitongan, kèra-kèra mon coma entar dâ' tasè' satengnga arè, bhâkalnya ponapa? Ngèbâ roti oka ghi' cokop. Kopi, tè, aèng, sajhârigân cokop, ma'. Coma mon panjhennengngan sadhâjâna ngarèna engko' mon molè èman, solar larang. Èman kadhung bâdâ tasè' bânnya' jhuko', terutama samangkèn jhuko' ennos bânnya'. Jhuko' madhâi bânnya'. Dhâddhi ponapa? Jhâ' andi' molè. Ngènep saarè, 2 arè neng tasè'. Otomatis ketika bhâdhân kaulâ sadhâjâna ngarèna, tarètan sadhâjâna, apa yang akan kita lakukan? Sango ètambâi. Bânnè roti oka polè, tarètan sadhâjâna, ètambâi kalabân bherrâs èbhâkta, kompor èbhâkta. Jhughânan aèng ètambâi, polana ta' mungkin sampèyan atana' kalabân aèng accèn. Bâli' sampèyan harus atana' kalabân aèng tabâr. Jhughânan solar jhughân ètambâi. Jhughânan, tarètan sadhâjâna, perlengkapan-perlengkapan ponapa sakèrana bânnya' ollèna jhuko', sakèrana palèman ka'dinto jhuko'na ollè bânnya', bisa menghasilkan. Nèka nyamana sango. Partama èpèkkèr dhimèn, pas èkarènaè dâlem pèkkèran ghi' bhuru ka'dinto, kaangghuy untuk bisa bagaimana bhâdhân kaulâ ka'dinto andi' bekal è dâlem parjhâlânan. Kapal rajâ laèn polè, tarètan. Mungkin bâdâ orèng Korea, bâdâ orèng sè alako neng Cina bân samacemma noro' kapal-kapal rajâ, mestèna kamar bâdâ. Aèng siap, dhâ'ârân-dhâ'ârân siap dalam waktu-waktu mingguan bân samacemma, ka'dinto nyamana bekal. Jhughânan, tarètan, sapanèka jhughânan. Abâ' sareng panjhennengngan sadhâjâna odi' neng dhunnya nèka parlo bekal. Karna hakikatnya odi' manossa ka'dinto bânnè neng dhunnya, ma'. È dhunnya ka'dinto kèng bât-lèbâdhân. Dhunnya ka'dinto adalah perantara, jhâ' kaloppaè, ma'. Dhunnya ka'dinto perantara. Ghellâ' ompamana mantan lakè', kalowargana mantan lakè' mangkat dâri bârâ'. Tojjhuna entar dâ' ka'dinto. Bânnè neng koronan ka'dissa' kè pas ju'-toju' makan sosis, ma'. Bhunten. Entar dâ' ka'dinto, toju' neng ka'dinto. Nèka nyamana tojjhuwân. Ketika toju' neng ka'dissa', tarètan sadhâjâna, bâdâ neng lèkè, bâdâ neng ka'dissa' ta' dâpa'. Onjhu' neng kanna' tang tojjhuwân. Berarti orèng ghi' lo' dâpa', ghi' lo' onèng. Dhâddhi odi' bhâdhân kaulâ nèka odi' neng dhunnya, sadhâjâna ka'dinto adalah merupakan sabâb perantara untuk menuju tujuan yang hakiki. Ponapa tujuan hakikina ka'dinto? Adalah sowarghâna Ghustè Allah. Akhèrat, ma'. Jhâ' kaloppaèn, ma'. Mon orèng kaloppaèn akhèrat, kaloppaèn les-bâlessan, kaloppaèn sowarghâ, kaloppaèn naraka, berarti orèng ka'dinto ta' andi' iman dâ' Ghustè Allah. Ta' parcajâ rukun iman sè ennem. Rukun iman bâdâ ennem, ma'. Rukun iman sèttong, iman dâ' Ghustè Allah. Iman dâ' kètabbhâ Ghustè Allah, iman dâ' malaèkaddhâ Ghustè Allah, iman dâ' utusanna Ghustè Allah, iman dâ' hari kiamat, iman dâ' qada dan qadar Ghustè Allah. Nèka kèng lo' èyuru, tarètan. Iman dâ' hari kiamat ponapa? Iman bhâdhân kaulâ, jhâ' mongghuwâ dhâggi' bâdâ hari kiamat. Mon bâdâ hari kiamat, bâdâ hisab. Mon bâdâ hisab, bâdâ tong-bitongan amal. Mon bâdâ tong-bitongan amal, bâdâ amal saè nojjhu sowarghâ, amal jhubâ' nojjhu naraka. Lah, ketika bhâdhân kaulâ sadhâjâna onèng dâ' tojjhuwân, mesti kita akan mempersiapkan malem samangkèn ka'dinto, tarètan sadhâjâna, merupakan perantara kaangghuy untuk dâpa' dâ' tojjhuwân. Moghâ-moghâ padâ dâpa' kalabân saè, sehat, selamet. Amin, Allahumma. Makana, Bu, Ibu, mon sampèyan adu'a, Bu, adu'a, "Ya Allah, parèngè bhâdhân kaulâ sehat, selamet." Jhâ' du'aaghin sehat malolo. Mon sehat malolo, bânnya'. Coba sampèyan orèng onèng sampèyan bânnya' sè lo' apasa bâri', kèra-kèra orèng sè lemmes-lemmes napa sehat, Ma'? Sè lemmes-lemmes napa sè sehat? Orèng sè sehat, Ma', gempal, kekar, ako'-roko' neng lan-jhâlân, biyasana neng lampu mèra, nèka orèng sehat-sehat kabbhi. Ako'-roko' neng trek nèka sè sehat kabbhi. Tapè lo' sehat wal afiat. Sehat bhâdhân, èngghi bhâdhânna sehat, tapè errohna lo' sehat. Errohna sakè'. Ponapa? Ta' bisa menerima ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal bhâjâng ka'dinto, tarètan sadhâjâna, manabi èbhândhingngaghi bi' lakona sè nyongghi dhâddhi koli, tarètan sadhâjâna, lo' asabhândhing. Bhâdhâng coma 2 mennit marè, Ma'. Tapè bisa dhâddhi berrâ' luar biasa, bâng-tatabâng, sampè' kot-tapèkot, sampè' pang-sarampangan bân samacemma, sampè' adu'a oca' bân samacemma. Gara-gara napa? Kèng soro abhâjâng 2 mennit kalabân cara sè palèng ghâmpang. Tapè anapa mè' bisa berrâ'? Polana lo' afiat. Lo' afiat. Sakè', errohna sakè'. Ta' bisa menerima, ta' bisa ngalakonè, walaupun jasadnya, jasmaninya ka'dinto sehat, tapi ketika tidak afiat, maka tidak ada gunanya. Nèka jhughân, tarètan sadhâjâna, manabi orèng ka'dinto afiat tapè ta' sehat, korang nyaman, ta' samporna ibadah. Èngghi, alhamdulillah, luar biasa mon bhâjâng, tarètan. Bhâjâng ta' ghâ'-bâghâ', tapè ta' bisa bhâjâng, apa, ta' bisa aruku', ta' bisa sojud, korang nyaman. Kodhu anapa? Kodhu ongghu-ongghu sehat wal afiat, dhâddhi sèttong. Sèngghâna orèng ghi' bhuru ka'dinto, tarètan sadhâjâna, ngalakonè sadhâjâna parkara parantara kaangghuy untuk nojjhu akhèratta Ghustè Allah kalabân kasaèan bân kalabân kasampornaan. Moghâ-moghâ ka'dinto sè bâdâ, bâdâna ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Malem samangkèn, malem samangkèn ka'dinto parantara untuk nojjhu bagaimana Kanjeng Nabi malem samangkèn nèka bhunga. Sèttong ommaddhâ Kanjeng Nabi bisa dihalalkan. Molaè ghi' ana'na ampon la sudah diakad, ampon la halalan thayyiba. Èkabârâ' ka tèmor, èkabârâ' ka bârâ' bân samacemma halal. Ada perbincangan, ada perdebatan, ada isu, ada fitnah bân samacemma, kabhunga dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È malem samangkèn jhughânan èkemmèt kalabân pernikahan, aulim walau bisyatin, ayo lakukan walau walimah. Perantara, perarayaan walaupun kalabân secara sesederhana mungkin, lakonè. Nga' malem samangkèn. Sederhana, sederhana. Coba Pak Husnul Yakin, kèra-kèra dhâggi' lo' padâ bi' orèng-orèng sè narghâ orkes, sè narghâ acara-acara sè jâ'-rajâ'ân bân samacemma. Insyaallah kèng otang lo' patè bânnya'. Parkara kèng ngènjhâm lo' patè rajâ. Kèng coma mon bâdâ orèng bubu, kèng ajâwâb bubuna. Tarètan sadhâjâna, parkara-parkara sè sederhana ka'dinto la yang barokah sè èkalebburin sareng Rasulullah. Ampon. Jhâ' mon dâ' alè', nè'-binè', jhâ' patè mènta cem-macem. Dâ' bapa', bu, jhughânan, jhâ' patè mènta cem-macem, mènta sè biyasa. Ketika ètabârin, "Bhing, engko' mellaghi narèya," pon sè sederhana bisaos, Pa'. "Bâdâna rèya," ampon samampuna ajunan, Pa'. Adâ' nèka ka'dinto. Nèka sè langkong sederhana, langkong saè, nèka sè èkalebburin Rasulullah. Nèka malem samangkèn. Moghâ-moghâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bhunga dâ' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna sè bâdâ ka'dinto. Jhughânan sadhâjâna ampon sudah atapa dalam bulan Ramadan, Ka'dinto bulan Ramadan, ka'dinto sudah ada di atas. Tapi bulannya ada di langit, Ramadannya ada di singgasana. Ka'dinto tarètan sadhâjâna. Bulan Ramadan, kita sudah apasa ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga keluar dari bulan Ramadan, bhâdhân kaulâ sadhâjâna termasuk orang minal aidin, orèng sè padâ abâli dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal faizin, bân orèng-orèng sè padâ bhunga bân padâ beruntung kalabân sowarghâna Ghustè Allah, baik sowarghâ dhunnya, sowarghâ akhèrat. Kullu am wa antum bi khairin, salanjhângnga taon kaulâ bi' panjhennengngan dâlem kasaèan. Amin, Allahumma. Dâri ghi' buru, bagaimana mantan duwâ' è dâlem mengarungi bahtera rumah tangga, ngèrèng sangoen. Panjhennengngan asango, bân sangona panjhennengngan ka'dinto bânnè obâng. Malem samangkèn ta' parlo nyawèr entar ka attas, bhunten. Cokop panjhennengngan sadhâjâna nyo'onnaghi dâ' Ghustè Allah kalabân du'a Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duwâ' mantan ka'dinto du'aaghin barokah. Duwâ' mantan ka'dinto du'aaghin barokah. Kadhi ponapa barokah dâlem nè'mat? Kadhi ponapa barokah è dâlem tanggung jawab? Nèka sadhâjâna manabi èparèngè barokah, èparèngè ghâmpang sareng Ghustè Allah. Ngèrèng, bâng-sombâng wèr-sawèran du'a. Sawèran du'a. Kaangghuy untuk bân apa? Kaangghuy untuk roh kedua mantan ka'dinto. Supaya afiat, supaya èparèngè kasaèan ka'dinto kalabân hebat, bisa ngalakonè walaupun toh kabâdâ'ân abâ' kadhâng-kadhâng lemmes bân samacemma, tapè bisa andi' kakowadhân bân samacemma. Nèka sèttong conto tarètan sadhâjâna. Bagaimana sampèyan andi' afiat? Nalèkana bâdâ sèttong orèng sakè', teppa' kaulâ lambâ' è Mekkah. Bâdâ orèng sakè' nèka luar biasa, sakè' jantung, tèngghi. Sareng kawan-kawan rombongan ghi' buru ka'dinto sadhâjâna padâ kabâtèr. Wuh, rèya lo' patè abit bâdâ neng Mekkah dhâggi'. Lo' patè abit bâdâ neng Mekkah. Teppa' hajiyân lambâ', ma. Artèna kadhi ponapa? Artèna orèng ghi' buru nèka kalabân sakè' jantung ghellâ' nèka sè lakar memang ta' patè sehat, bân ongghu-ongghu ta' sehat, ta' memungkinkan untuk bisa ngalaksana'aghi ibadah kalabân samporna. Tapè orèng ghi' buru ka'dinto tarètan sadhâjâna kalabân kemauan luar biasa. Nyo'on dâ' Ghustè Allah, mènta dâ' Ghustè Allah, ngènom aèng Zamzam, adu'a, neng-kennengngan-kennengngan mustajabah, adu'a tarètan sadhâjâna. Masya Allah, luar biasa. Sè sehat sè ghellâ' bânnya' sakè', ghi' buru nèka sè sakè' ternyata sehat kadhibi', tarètan. Fakta. Nèka nyamana afiat. Bagaimana erroh ghellâ' ka'dinto sè bâdâ dâri dâlem bisa menyeruak entara keluar, bisa membangun kesehatan jasmanina orèng ghellâ'. Sehingga apa-napa? Èlang penyakit jantung, tarètan. Polana napa? Dâri kekuatan sè luar biasa, dâri himmah sè luar biasa, dâri niat sè luar biasa, akan tercipta kekuatan jasmani sè luar biasa. Alhamdulillah. Makanya kita doakan barokah. Mudah-mudahan akan menjadi kekuatan yang luar biasa untuk Ananda Muhammad, Ananda Ramadan dan Ananda Nur Kamalia. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng, reng-sareng, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin, Allahumma. Ya Allah, parèngè barokah ajunan, ya Allah, dâ' sampèyan sè lakè', Ananda Ramadan. Dâri sadhâjâna kanè'matan sè èparèngè ajunan Allah. Ya Allah, parèngè barokah ajunan Allah dâ' sampèyan sè lakè' Ananda Ramadan. Dâri sadhâjâna tanggung jawab bân kawâjibhân sè èparèngè ajunan Allah. Ya Allah, kompollaghi sè lakè' Ananda Ramadan sareng Nur Kamaliyah dâlem kasaèan. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghellâ' kaulâ adhâbu masalah tojjhuwân, ta' ènggi? Tojjhuna tan-mantan nèka duwâ' ka'dinto. Tojjhuna adalah salakè' ngèbâ sabinè' ka dâlem sowarghâna Ghustè Allah. Salakè' ajâgâ'aghin sabinè' dâri narakana Ghustè Allah. Jhughânan sabinè' ajâgâ salakè' untuk sopajâ bisa ajâgâ maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah, bân jhughânan bisa ngaraksa sabinè' dâ' salakè' sopajâ bisa terhindar dâri narakana Ghustè Allah. Nèka tojjhuwân. Ketika tojjhuwân ka'dinto bâdâ, tarètan sadhâjâna, è dâlem perjalanan rumah tangga, ka'dinto nèka padâ bi' orèng apa, padâ bi' orèng ajhâlân, napa? Ajhâlân tèngka èngghi. Ketika satu langkah kita kaki ada di atas, kaki yang satunya ada di bawah. Sepeda motor, mon ebban ka'dinto, bâdâ è attas, bâdâ bâbâ, è attas, bâdâ bâbâ, è attas, bâdâ bâbâ. Nèka biyasa manossa, tarètan. È dâlem masalah kehidupan itu sudah biasa. Ghâlânon, tarètan sadhâjâna, jhâman samangkèn ghâlânon, ghâlânon nyo'on sapora, bânnya' terjadi perceraian. È Bhângkalan ka'dinto luar biasa. Manabi bhâdhân kaulâ nèka bu-dhâbuwân sareng KUA bân samacemma neng pengadilan jhughânan luar biasa. Perceraian permasalahan ponapa? Permasalahan nèka. Permasalahan ekonomi. Kor salakè' ta' meddhâl pèssè, tarètan sadhâjâna, langsung ègugat bi' sabinè. Kor salakè' nèka, tarètan sadhâjâna, masalana lemah dalam masalah ekonomi. Karena ta' mungkin tèngghi malolo, Bu. Ta' mungkin pas bâdâ è attas malolo, kadhâng-kadhâng bâdâ bâbâ tekka' sakonè', dhâggi' ongghâ ka attas polè, ma. Tapè kodhu sabbhâr. Lah, ketika seperti itu, tarètan sadhâjâna, langsung èpegghâ' tojjhuwân sèngko'. Pas ngoca', "Tang tojjhuwân rè kanè'matan dhunnya, tang tojjhuwân rè pèssè, tang tojjhuwân rè kakaja'an, tang tojjhuwân rè kajayaan, tang tojjhuwân rè emmas, tang tojjhuwân rè tana, tang tojjhuwân nèka." Nèka adâ', tarètan sadhâjâna. Ta' bhâkal abit. Nèka bânnya' samangkèn, tarètan sadhâjâna, neng pengadilan-pengadilan. Kanca-kanca kaulâ dalam pengadilan bân samacemma sè akon-lakon. Bingong, tarètan sadhâjâna. Anapa? Terjadi banyak perceraian. Aponapa? Bânnè hal-hal yang lain, bhunten. Bânnè hal-hal yang lain. Hal masalah-masalah gaya hidup dan ekonomi. Ngèrèng padâ pasabbhâr. Pokok tojjhuwân salakè' ka'dinto ta' ako-nèko, ta' ama'siyat dâ' Ghustè Allah pertama. Ta' aniaya sampèyan kalabân kadholiman sè nomer dua. Kemudian salakè' ka'dinto, tarètan sadhâjâna, tettep istiqomah, tettep ibadana, tettep sabbhâr abhâreng sampèyan. Kalabân sabbhâr ka'dinto, sampèyan ka'dinto èjâgâ, muruwanya sampèyan èjâgâ, harkat martabat èjâgâ, nyamanna sampèyan èjâgâ, auratta sampèyan èjâgâ, pottra-pottrana sampèyan èjâgâ. Nèka cokop dhimèn, pasabbhâr, insyaallah bhâkal èangka' polè sareng Ghustè Allah. Nèka, tarètan sadhâjâna, parlo ngastètè bahwasanya tojjhuwân, ketika tojjhuwân akhèrat, salakè' sareng sabinè', ya, Lè', nyo'on sapora, ya, kabâdâ'ân seperti, nyo'on sapora, ta' bisa. Ya, engko' bâri' èpaambu lako. Nyarè lako polè, ya, iyâ, pon la, Ka', pon la sabbhâr, mon la tinggal ta' ngèrèngè compo' dhimèn lo' ponapa. Pacellep. Pasaè. Sopajâ ponapa? Sopajâ semangat afiat ka'dinto toron polè ongghâ. Bisa naik polè, sehingga akan menjadi kejayaan yang kedua kalinya. Karena manossa nèka bânnè bâbâ malolo, mestè, tarètan sadhâjâna. Kadhâng bâdâ bâbâ, kadhâng bâdâ attas, mangkana orèng odi' bâdâ duwâ', bâdâ sokkor, bâdâ sabbhâr. Dhâddhi bâdâ sokkor, bâdâ sabbhâr. Ketika teppa' bâdâ permasalahan, sabbhâr. Ketika bâdâ kasaèan, bâdâ kanikmatan, alhamdulillah, asokkor. Ketika itu terjadi dalam perjalanan, insyaallah langghângnga bapak-bapak, seppo-seppo, bu-ibu seppo-seppo. Nèka èlmona jhâman dhimèn. Èlmona kèyaè-kèyaè dhimèn, polè cekka' iman la bâdâ neng abâ', samangkèn nèka bânnè cinta, ma', èlang cinta nèka, karè trèsna, karè kasih sayang, karè tali asih, karè menapa? Ampon kadhi bellessa, tarètan sadhâjâna. Napa sè èkaparlo bapa' bi' ebhu? Bhunten, adâ' sè èkaparlo ponapa? Syahwat, ta' parlo, tarètan sadhâjâna, seppo-seppo, bhunten. Karè napa? Karè ajhâlânan polana tojjhuna ka'dinto tojjhuwân akhèrat. Bânnè kèng pon la towa, bulâ towa, ayo la apèsa la. La cokop bâ'na, engko' nyarè sè laèn sè lebbi ngodâ, bhunten. Bâli apa napa? Karna tojjhuna akhèrat, maka akhèrat ka'dinto sè dhâddhiyâ bhâdhân kaulâ kaangghuy untuk bisa majhumenneng, istiqamah, lestari è dâlem rumah tangga. Moghâ-moghâ ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Jhughân du'aaghin ngèrèng, moghâ-moghâ kèngèng keturunan sè solihin, sè solihat. Du'a solihin, sè solihat nèka ma' luar biasa. Mon sampèyan adu'a jhâ' dâ-modâ. Mon du'aaghin, du'aaghin ana' moghâ-moghâ soghi, jhâ' du'aaghin soghi. Du'aaghin ana' moghâ-moghâ dhâddhi dokter, moghâ-moghâ dhâddhi adâ' ghi' lan-bilân dhâddhi bupati, dhâddhi, jhâ'. Du'aaghin dhâddhi orèng sè soleh. Du'aaghin orèng sè soleh. Tapè mon orèng sè soleh pas andi' pangkat, dhâddhi bupati. Orèng sè soleh dhâddhi andi' pangkat, dhâddhi polisi. Orèng sè soleh dhâddhi papangkat, andi' dhâddhi presiden. Orèng sè soleh andi' pangkat, dhâddhi dokter. Orèng sè soleh andi' pangkat, dhâddhi orèng alèm. Orèng sè soleh andi' pangkat, dhâddhi orèng soghi. Nèka pangkat dhâri Ghustè Allah. Tapè dhâsarra soleh dhimèn. Ketika sadhâjâna èdhâsarè kalabân kasolehan, maka sadhâjâna aman bân nyaman. Nyarè rejekkè ghâmpang. Sè èsarè halalan thayyibah. Sè rejekkè sè saè, sè bhâghus, ta' amodorot bân samacemma. Ka'dinto. Manabi orèng sè soleh. Mon ta' soleh, bât-sarabât, tarètan. Wah, arapa la poko' la ollè. Bâ' adâ' barokah, bânnè kèng polo barokah, walaupun la halal poko' kennèng kakan. Ya, poko' bânnè halal, lo, poko' kennèng kakan, haram, poko' kennèng kakan. Cuman samangkèn bâs-rabâs kabbhi, tarètan sadhâjâna. Nèka polana lo' soleh. Makana du'aaghin ketika kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna, "Rabbi habli minas shalihin." Tarètan Ramadan ma' du'a, "Ya Allah, kabulâna ajunan ka'dinto nyo'ona keturunan sè shalihin, sè shalihat." Sè binè' sabellunna apolong, "Kabulâna ajunan ka'dinto nyo'on keturunan sè shalihin, sè shalihat." Amin, Allahumma. Du'aaghi. Lah, ketika èdu'a, "Rabbi habli minas shalihin," menjadi anak yang soleh. Ketika sudah menjadi anak yang soleh, sampèyan bhunga di saat hidup, bân jhughânan sampèyan akan bhunga di saat pon sudah menghadap Ghustè Allah. Ta' kobâtèr. Oh, jaman samangkèn, ghellâ' non tarètan sadhâjâna. Mon orèng-orèng ka'dinto jaman samangkèn pon la hidup kalabân dhunnya. Gaya hidup nèka luar biasa. Antarana orèng soghi bi' orèng mèskèn mangkèn la para' padâ, ma. Bhender napa lo' bhender? Orèng soghi bi' orèng mèskèn para' padâ. Orèng sè soghi jhughânan padâ bânnya' otangnga, orèng sè mèskèn bânnya' angsuran. Bhender napa lo' bhender? Bânnya' otangnga napa lo' bânnya' otangnga jaman samangkèn? Èngghi. Sampè' romana èghâdhiyâghin, tanana èghâdhiyâghin, ketika èghâdhiyâghin pon la tadâ' buru. Bhender napa lo' bhender? Èngghi. Samangkèn nèka mèh padâ, ma. Polana napa? Gaya hidup. Lah, ketika gaya hidup ka'dinto pon sudah kita lakukan sè bâdâ, mon ta' soleh tarètan sadhâjâna, waduh, luar biasa. Bânnya' orèng bunuh diri. Bânnya' orèng ghâgghâr dâri ghâlâdhâk. Bânnya' orèng aghântong sampè' neng Indomaret bâdâ sè aghântong bunuh diri. Bhender napa lo' bhender? Bingung tarètan sadhâjâna. Ketika orèng-orèng sè lo' soleh, ketika menghadapi permasalahan, permasalahan hidup mesti banyak di dalam bahtera rumah tangga. Bânnè kèng cokop-cokop aèng biyasa, bhunten, padâ bi' aèng sampèyan bâdâ neng sampèyan ghâbây kolam terpal, bhunten, tarètan. Bâdâ ombak, bâdâ angèn, bâdâ puting beliung, bâdâ ojhân sè dherres. Nèka tasè', tarètan sadhâjâna. Ketika ada seperti itu, tarètan sadhâjâna, ketika bâdâ kabbhi, mon orèng-orèng sè soleh bâdâ permasalahan, tetep ada permasalahan. Tapè ketika bâdâ permasalahan, langsung ngampar sajâdâ, ngaddhep dâ' Ghustè Allah, istighfar pabânnya', nyo'on dâ' Ghustè Allah, "Ya Allah, ajunan ka'dinto, ya Allah, ghâdhuwân kabulâ, kabulâna ajunan ka'dinto andi' masalah." Ya Allah, nyo'on permasalahan ka'dinto èsalesaiaghin. Awit salawadhân. Adzikir dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngampar sajâdâ. Mon ta' soleh, buru dâ' ka'dimma, ma'? Torè, mon ta' soleh buru ka'dimma? Buru dâ' surama. Entar dâ' Kenji. Entar dâ' klub malem. Dugem bâdâ ka'dissa'. Bu-sabu entar dâ' ka'dissa', tarètan sadhâjâna. Narkoba entar dâ' ka'dissa'. Nom-ènoman entar dâ' ka'dissa'. Nè'-binè'an entar dâ' ka'dissa'. Menyelesaikan masalah? Tidak akan pernah. Malah akan banyak masalah. Kadhâng-kadhâng kalèro matè'èn orèng. Kadhâng-kadhâng kalèro napa? Kalèro ngalakonè hal-hal sè lakar ta' bhâghus, tarètan sadhâjâna. Nèka, polana napa? Polana orèng ghellâ' ka'dinto, tarètan sadhâjâna, polana èlantarraghi ghellâ' korang soleh, korang ajâgâ abâ' ibadana dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, "Rabbi habli minas shalihin." Ca'èpon Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, parèngè bhâdhân kaulâ keturunan orang-orang sè soleh." Manabi orèng-orèng sè soleh, insyaallah bhunga dhunnya akhèrat, sampè' matè kaulâ bhunga jhughânan. Amin, Allahumma. Nèka sè nomer 2, bân nomer 3. Kemudian berikutnya, tarètan sadhâjâna, sebagai ngo-sango, tarètan sadhâjâ, sapora bânnya'. Karena bâri' ka'dinto abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâna ampon sudah melakukan satu kelakuan sè rajâ, ka'dinto bâdâ nyamana madrasah, madrasah Ramadan. Madrasah Ramadan ka'dinto, è dâlem madrasah ka'dinto bâdâ ghuruna, bân jhughânan bâdâ èlmona. È dâlem bulân Ramadan ka'dinto bâdâ èlmo, èlmo ka'dinto èkalako sareng kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna. Aponapa èlmo nèka? Sè partama, parkara bulân Ramadan. Bhâdhân kaulâ sè partama bulân Ramadan. Parcajâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya orèng sè apasa è dâlem bulân Ramadan, orèng sè kowat imanna sèttong. Artèna ponapa, tarètan sadhâjâna? Ghustè Kanjeng Nabi ta' èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah untuk apasa è dâlem bulân Ramadan nalèkana bâdâ è Mekkah. Ketika ada di Mekkah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di dalam embargo, tekanan ekonomi orèng-orèng kafir Quraisy, penganiayaan orèng-orèng kafir Quraisy, tidak bisa berdakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara terang-terangan kecuali dalam waktu-waktu yang singkat. Akhir-akhir waktu. Kanjeng Nabi è dâlem tekanan ka'dinto ta' èwâjibhâghi pasa. Bâli kapan èwâjibhâghi apasa? Ketika Kanjeng Nabi pon la pinda dâ' Madinah. Neng Madinah, Kanjeng Nabi sareng sahabat è dâlem kasejahteraan, è dâlem kanikmatan, è dâlem kasaèan, è dâlem kajayaan, pas èwâjibhâghi sareng Ghustè Allah untuk apa? Apasa. Pasa ka'dinto dâri pagi sampè' maghrib ta' adhâ'âr sama sakalè. Ghellâ' non, tarètan sadhâjâna. Mon sampèyan ngaoladin, pas bâdâ orèng ngako Pangèran. Orèng ngako Pangèran. Sapa sè ngako Pangèran? Fir'aun ompamana. Pas tanya'aghin, kèra-kèra Fir'aun rowa lambâ' mènta sembhâ dâ' kabulâna-kabulâna kalabân apa? Sampèyan oladin dâlem kitab sejarah. Ta' toman bâdâ orèng sè mènta sembhâ dâri kabulâna, dâri orèng-orèng bân masarakatta kalabân pasa, kecuali Ghustè Allah. Mon Fir'aun harus ruku' karena harus tampa, harus sujud karena harus tampa, kalabân parkara-parkara sè dhahir. Tapè Ghustè Allah kalabân parkara sè bâtin. Ta' èkatèla' sareng kaulâ panjhennengngan sadhâjâna, jhâ' sampèyan samangkèn ka'dinto apasa Sennèn Kemmès ta' èpangghi. Ju'-toju' kènè' ju'-toju' bâdâ è adâ'na roma, èpangghi jhâ' apasa Sennèn Kemmès? Lo' èpangghi. Ta' onèng, tarètan sadhâjâna. Polana apa? Khusus ibadahna nèka khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka madrasah. Artèna ponapa? Abâ' èajhârraghi jujur untuk nyembhâ bân parcajâ dâ' Ghustè Allah, bahwasanya abâ' ka'dinto nyembhâ Ghustè Allah. Sè nomer 2, è dâlem pasa ka'dinto bâdâ sokkor, bâdâ sabbhâr. Ka bagaimana sabbhâr? Sabbhâr ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâna, sabbhâr untuk nahan ta' adhâ'âr sampè' maghrib. Nèka sabbhâr. Walaupun bâdâ neng compo' kadhibi', bâdâ neng dâlem kamar kadhibi', ènoman bânnya', kulkas pol kalabân aèng cellep bân samacemma, tapè ta' ènom sareng panjhennengngan sadhâjâna. Jujur. Madrasah, madrasah jujur. Kalabân jhughâna madrasah sabbhâr, jhughânan ada di dalam bulan Ramadan. Nèka tarètan sadhâjâ. Jhughânan bagaimana bhâdhân kaulâ nèka sokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sadhâjâna ka'dinto manabi èoladhin kalabân ommat-ommaddhâ Kanjeng Nabi sè bâdâ neng kennengngan-kennengngan sè laèn. Samangkèn dâlem kakabâdâ'ân paperrangan, enga' neng Palestina dâlem paperrangan, kennengngan-kennengngan sè laèn dâlem tekanan bân samacemma. Mereka sè apasa ta' malaradhâ, mereka sè asaora ta' malaradhâ, sè abhuka'a ta' malaradhâ. Tarètan sadhâjâna, parlo kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâna sokkor. Alhamdulillah. Sokkorè. Moghâ-moghâ nè'mat sè èparèngè Ghustè Allah ka'dinto ta' èpaèlang sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettep jumenneng dâlem Nusantara ka'dinto, Indonesia, jumenneng kalabân orèng-orèng Indonesia sè padâ muslimin, sè padâ muslimat, sè padâ ngalakonè ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân istiqamah. Ngèrèng, manabi bâdâ sè korang saè, bhâdhân kaulâ harus sabbhâr, manabi bâdâ kasaèan, bhâdhân kaulâ asokkor, alhamdulillah. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè terakhir nèka dhung-kadhung sè bâri' pon lè ètata, ta' ènggi? Tarawih, alhamdulillah. Darusan, alhamdulillah. Jhughânan sè asaor, kira-kira kaulâ tanya, Bu, sampèyan asaor kol 7 napa kol 6? Sampèyan asaor kol 7 napa kol 6? Kol 3. Kol 3 nèka waktu mustajabah. Kol 4 waktu mustajabah. Akhirul lail, waktu yang mustajabah. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ghustè Allah andi' sèttong malem, la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alullaha ta'ala khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah. Ghustè Allah andi' bâkto sapertello' malem. Pada akhir malem, bâktona panjhennengngan asaor, salama sabulân sampèyan ta' ghâ'-peggâ', samangkèn jhâ' papeggâ', Ma'. Samangkèn jhâ' papeggâ', Bu. Mon bâri' nèka cokop sampèyan asaor, mangkèn nèka tambâi bi' kalakowan sè laèn, tahajjud bân nyo'on dâ' Ghustè Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Allah nèka andi' bâkto. La yuwafiquha rajulun muslimun yas'alullaha ta'ala khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah. Bahwasanya Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' bâkto bân kabulâna orèng sè muslim sè mènta dâ' Ghustè Allah, nyo'on-nyo'on dâ' Ghustè Allah kasaèan min amri dunya wal akhirah, dâri masalah dhunnya, masalah akhèrat, kecuali a'tahu iyyah, kecuali èparèngè sareng Ghustè Allah. Paistiqomah, jhâ' peggâ'. Mangkèn bulân Syawal, ta' la marè kèyaè bâri' ampon tinggal mangkèn jâgâ kol 6 bisaos. Ajâ, Pa'. Ta' kè, paèlang sobbhuna. Èlang sobbhu. Mangkèn ka'dinto ngèrèng. Mompong bhâdhân kaulâ nèka sudah hidup di dalam madrasah Ramadan, odi' di dalam madrasah Ramadan, bhâdhân kaulâ ka'dinto la jhâr-ajhâr dâlem sabulân, tek-lettek bâdâ è dâpor, jâgâ dhibi' walaupun adâ' la-sola, adâ' tarhim, adâ' sahur, sahur, sahur. Bhâdhân kaulâ nèka pon otomatis, otomatis alarmma panjhennengngan secara naluri ghellâ' nèka jhâ' papeggâ'. Tettep odi'in sampè' samangkèn. Manabi sampèyan nèka istiqomah, paistiqomah tettep molaè samangkèn ka'dinto. Jâgâ sabellunna sobbhu. Alaksana'aghi witir tello' raka'at sabellunna sobbhu. Mon ta' kobâsa sèttong raka'at sabellun sobbhu, ka'dinto tombhâghâ panjhennengngan kaangghuy onto' ngorjhu langngè'. Kaangghuy onto' du'ana panjhennengngan sopajâ mancep ka attas. Sehingga panjhennengngan sadhâjâna ketika adu'a dâ' Ghustè Allah, èsembhâdhâni sareng Ghustè Allah, èparèngè sareng Ghustè Allah, nyo'on ponapa mestè èparèngè. Amin, Allahumma. Paistiqomah. Ta' ènggi, siap ta' ènggi? Ibu-ibu siap, bapak-bapak siap ta' ènggi? Manabi bapak-bapak jâgâ kaadâ', ibu-ibu jâgâin. Manabi ibu-ibu jâgâ kaadâ', bapak-bapak jâgâin. Manabi bapak bi' ibu padâ jâgâ, na'-kana' jhughân jâgâin. Ngèrèng padâ adu'a reng-sareng dâ' Ghustè Allah, insyaallah akan punya keluarga yang sejahtera. Makana, kaulâ awasiat dâ' ana' Ramadan ka'dinto sareng Nur Kamalia, bahwasanya Sampèyan jhâ' ghâ'-pegghâ' dâlem solat jemaah. Jhâ' ghâ'-pegghâ' dâlem solat jemaah. Dhuhur, ajemaah. Asar, ajemaah. Kecuali dâlem bâktona dâteng bulân nyarè sè laèn kaangghuy untuk jemaah ananda Ramadan. Jhâ' sampè' pegghâ'. Harus jemaah nèka luar biasa. Sir bân rahasiana jemaah nèka luar biasa. Sampèyan abhâjâng kadhibi' lè sèttong. Ghellâ' non, sampèyan abhâjâng dhibi' lè sèttong. Abhâjâng jemaah, tekka' bi' binèna. Bapa' bi' lakèna. Bapa' bi' ibu. Ibu bi' binèna. Ibu bi' lakèna apa mungkin? Thank you. Terros ana' bi' bapa', terros sadhâjâna keluarga-keluarga sè bâdâ. Ghi' ma' bisa tekka' sèttong orèng. Ka'dinto bisa dhâddhi 27. 27 derajat, luar biasa. Nèka nyamana pangkat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' dhinggâllaghin kon-lakon sè bâdâ dâlem bulân Ramadan, ngèrèng paistiqomah bahwasanya Ramadan, bulan Ramadan nèka bulan yang penuh berkah, padahal panjhennengngan ka'dinto sebelum belum pernah melakukan. Tao-tao maso' tanggal 1 Ramadan bisa ngalakonè, bhender napa la bhender? Na'-kana' SD, SD. Ana' kaulâ ghellâ' non, ghi' kellas 1 SD, maso' kellas 1 SD. Nèka pon la apasa, bisa apasa soro jâ-ngajâ kaangghuy apasa saarè. Bayangkan na'-kana' ri'-bâri'ân ghi' kan-ngakan luar biasa. Ketika anu, ketika luar biasa. Tapè barokah mangkana awwalu rahmah. Rahmat. Awal bulan Ramadan langsung rahmat Ghustè Allah ètotta' sareng Ghustè Allah. Orèng sè lo' mampu èparèngè kamampuan, orèng sè lo' semangat èparèngè semangat, orèng sè lo' andi' katerrowan èparèngè katerrowan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat èpatoron kabbhi sareng Ghustè Allah. Sè lo' kenceng dhâddhi kenceng, areng-bhâreng tarètan sadhâjâna. Coba mon sampèyan pas mangkèn apasa, kèra-kèra sampèyan berrâ' napa lo' berrâ'? Ramadan nèka luar biasa. Mangkana ketika maso' dâlem bulan Ramadan, mènta, "Ya Allah, jhâ' papeggâ'aghin bhâdhân kaulâ dâri bulan Ramadan. Palanjhângaghin omor bhâdhân kaulâ sabhâjâ bulan maso' dâlem bulan Ramadan. Dâlem taon-taon sè bânnya', bhâdhân kaulâ èparèngè lanjhâng omor, èparèngè barokah omor, ta' maso' dâlem bulan Ramadan, kojhâli bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng-orèng sè soleh, dhâddhi orèng-orèng sè angkès dâri apoy naraka, dhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin, Allahumma amin." Kèhon rabu. Ghi bhunten. Hah? Tarèk. Tarètan sadhâjâ, nèka ka'dinto bulan Ramadan. Ketika sudah masuk dalam bulan Ramadan, ibu-ibu, thank you. Makana, "La takunu kallati naqadat ghazlaha." Ca'èpon Ghustè Allah, jhâ' sampè' bâdâ kabbhi, mas-emmas, bapa'-bapa', kallati padâna bi' rèng binè', naqadat ghazlaha. Lamarè ka'dinto menganyam. Lamarè ka'dinto aghâbây kain. Menyulam kain perapi, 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 perapi. Lastarè kabbhi, la dhâddhi teppla' kabbhi, la ghântheng, pas ètarèk polè. Crut, dhâddhi bennang polè. Makana ca'èpon Ghustè Allah, mon mal-amal ibâdâ, jhâ' sampè' padâ bi' rèng binè' ngalakonè ngajhi. Artèna ponapa? Tè-ngatè, paistiqomah. Kon-lakon sè ghellâ', ayo tegghu'. Jhâ' sampè' paburu, bân ketika ka'dinto èparèngè sareng Ghustè Allah, nèka rahmat Ghustè Allah. Jhâ' papeggâ', ma'. Paparèngè Ghustè Allah. Sè bâri'ân ka'dinto paparèngè Ghustè Allah, mangkana akhir malem ka'dinto tarètan sadhâjâna jhâ' sampè' sampèyan tinggalaghin. Pas èlanjuttaghin dâ' raka'at, duwâ' raka'at sabellunna sobbhu. Èdhâbuwâghin sareng Kanjeng Nabi, "Rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Duwâ' raka'at sabellunna sobbhu lebbi bhâghus dâri katèmbhâng dhunnya sareng saèssèna. Ghântheng napa lo' ghântheng? Terro dhunnya napa lo' terro dhunnya? Terro dhunnya sareng saèssèna napa bhunten? Abhâjâng duwâ' raka'at sabellun sobbhu. Wah, kèyaè nyo'on sapora. Apa polè duwâ' raka'at sabellun sobbhu? Sobbhuna èlang kènto, kè. Pon sobbhuna èlang duwâ' raka'at ta' temmanè kalako berarti tarètan sadhâjâ. Berarti sampèyan kènto lo' poron dhunnya sareng saèssè. Terros lanjut polè tarètan sadhâjâna. Mon sè ghellâ' witir, padâ bi' tombak. Bagaimana bhâdhân kaulâ nèka akan merobek langit kalabân untuk memasukkan doa bhâdhân kaulâ sadhâjâna, sehingga du'a bhâdhân kaulâ ètarèma sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èlanjuttaghi kalabân duwâ' raka'at sabellum sobbhu nalèkana pon la adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, salat sobbhu. Bâjâng duwâ' raka'at dhimèn. Jhâ' langsung salat sobbhu. Jhâ' langsung salat, walaupun ta' ngantok sampèyan. Ngantok, tatondhu, ya, engko' malem ghi' lodhing nyeddhâ tèdung, tel-ghâtel, bân samacemma. Jhâ' kajâ. Duwâ' raka'at sabellum sobbhu. Walaupun èajhâk jemaah, "Dhem engko' ya mangkat ayo salat jemaah ya." Lo' nyapo, ayo bâjâng salat sunnat. Salat sunnat sabellum sobbhu ghâllu, ayo bâ bhuru bâjâng jemaah reng-bhâreng. Sepakat. Lastarè ka'dinto, abhâjâng sobbhu berjemaah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, pasèra-pasèra sè abhâjâng sobbhu kalabân jemaah, ètangghung kasalameddhânna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjhâmin sareng Ghustè Allah napa'a bhâi sè dhâddhi tangghunganna Ghustè Allah, èjhâminnaghi dâ' orèng sè ghellâ'. Nèka bâdâ kejadian nyata serrèng carèta'aghi bi' kaulâ. Bâdâ kejadian nyata ta' nyata, maso' surat kabar, ma'. Maso' surat kabar. Bagaimana? Bâdâ sèttong orèng supir. Nyupirin ponapa? Nyupirin orèng Cèna bhâkal terbang. Napa pesawat Air Asia ta' kalèro, ta' kalèro kaulâ. Lastarè ka'dinto tarètan sadhâjâna, karena pon sudah maso' sobbhu, supir ka'dinto mabângal. Mabângal untuk ambu entar ka masjid abhâjâng sobbhu. Ketika abhâjâng sobbhu sapanèka tarètan sadhâjâna, ampon lastarè, nèka rèng-morèng nèka orèng Cèna sareng kaluwargana. Wah, telat ini, bahaya ini. Ongghuwân entar ka bandara telat. Pesawat mangkat, ma'. Pesawat mangkat. Ketika pesawat pon la mangkat, tarètan sadhâjâna ngamok, tarètan sadhâjâna orèng Cèna nèka. "Kamu dipecat. Wis, jhâ' alako polè. Ambu satèya. Engko' perjalanan ya kaluwarga kabbhi terbengkalai. Lo' bisa mangkat bân samacemma." Ampon, ma'. Sampah, sumpah serapah padâ èdhâbuwâghi dâ' orèng ghellâ' nèka supir. Maso' koran nèka tarètan sadhâjâna. Terus, ta' bit-abit bâdâ kabhâr bahwasanya pesawat jatuh. Bhender napa lo' bhender? Pesawat ghâgghâr, ghi' buruwân nèka tarètan. Kejadian nyata nèka. Ketika pesawat ghâgghâr tarètan sadhâjâna, ya Allah, bhungana luar biasa ghellâ' orèng Cèna. La, èkatowèn supirra ghellâ', nyo'ona sapora, èrangkul, èsaneppelèn, gara-gara bâ'na abhâjâng sobbhu, engko' kennèng syafaat, engko' kennèng pertolongan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ca' Madhurâna. Orèng Cèna, bânnè orèng Islam. Gara-garana orèng sè abhâjâng sobbhu bisa dapat pertolongan dâri Ghustè Allah. Nèka tarètan sadhâjâna. Apa polè bhâdhân kaulâ sadhâjâna sè iman dâ' Ghustè Allah, Muslim, parcajâ dâ' Ghustè Allah, parcajâ dâ' Kanjeng Nabi, ngalakonè kalabân iman. Bhâdhân kaulâ mastè èparèngè sareng Ghustè Allah. Mastè. Ta' toman Ghustè Allah nèka dhâriyâ bân dhellep. Mastè èparèngè gressa napa ro' gressa, baik nèka ta' obâng napa bentuk hal salaèn, mastè èparèng sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Lastarè ka'dinto tarètan sadhâjâna manabi pon la abhâjâng sobbhu sampè' asarèn. Bânnya' sè asarèn, Bu. Sem-kalèseman kabbhi, Bu, Ibu. Ngantok gitu, oke. Marè abhâjâng sobbhu jhâ' sampè' asarèn, sampè' ombârâ arè. Berat nèka luar biasa. Bagaimana ombârâ arè ka'dinto tarètan sadhâjâna? Napa sè èkalako? "Man shalla subha fi jama'atin, thumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala hatta tatlu'a asy-syams, thumma shalla rak'atain, kana ka hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Orèng sè abhâjâng sobbhu kalabân jemaah, pas alèngghi adzikir dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ombâr arè, pas èlanjuttaghi abhâjâng duwâ' raka'at syuruqus syams, duwâ' raka'at ombâr arè, kana ka hajjatin wa umratin tammatin, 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 ghânjhârânna padâ bi' hajji umroh sè samporna, sè samporna, sè samporna. Terro napa lo' terro? Terro napa lo' terro? Fadilana luar biasa, tarètan sadhâjâna, mencorong. Bhâdhân kaulâ nèka andi' dâlem bâtèn ka'dinto, andi' cahayana sinar hajji bân umrah, walaupun belum melaksanakan hajji bân umrah. Bân jhughânan mastè èpastènè sareng Ghustè Allah ngalaksana'aghi hajji bân umrah dalam waktu dekat, waktu panjang. Amin, Allahumma. Lanjut, salat duha. Jhâ' asarèn, ma'. Ketika umpamana salat duha panjhennengngan ngèrèng, umpamana sampèyan lesso, ta' ponapa. Lastarè ombâr arè ka'dinto sampèyan adu'a dâ' Ghustè Allah, pas asarèn, ngèrèng ta' ponapa. Istirahat, pokok lastarè ombâr arè. Jhâ' sampè' asarèn sabellumma ombâr arè. Karena mon asarèn sabellum ombâr arè, èleppas dâri rahmatta Ghustè Allah. Pembagianna rejekkèna Ghustè Allah pada saat itu ketika èbâgi sampèyan ateppa' asarèn. Mangkana ketika ombâr arè, sampèyan jâ-kajâ asolat duwâ' raka'at, nyo'on dâ' Ghustè Allah pas asarèn, tekka' sakonè' ta' ponapa, pas lanjut dâggi' kalabân solat duha. Insyaallah, ketika hal tersebut kita lakukan, sampèyan cap jempol. Entar dâ' kaulâ lo' ponapa. Patanya sampè' atotoran dâ' kaulâ, "Kèyaè, bhindhârâ, Ustad, alhamdulillah, kaulâ pon la 40 arè ngalaksana'aghin mal-amalan sè èamallaghin, sè èdhâbuwâghi panjhennengngan. Kadhi ponapa kabhâr? Kadhi ponapa saè?" Nyaman, insyaallah bhâkal sejahtera. Kalakowanna sampèyan akan sejahtera. Napa sè dhâddhi berrâ' akan dhâremmang. Napa sè dhâddhi dhâremmang bhâkal èparèngè barokah. Amin, Allahumma amin. Ah, ka'dinto lora pon la rabu. Jazakumullah khair. Ahlan wa sahlan. Ngèrèng, kato. Ngèrèng, Ka Abdullah. Tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghin ka'dinto sekedar èlmo sè bâri' ampon kita laksanakan. Mudah-mudahan è malem samangkèn ka'dinto malem yang penuh berkah. Èlmo sè èkaollè malem samangkèn dhâddhi èlmo sango ibâdâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ sè hadir ka'dinto la-bhâlâ tangghâ bhunten kaulâ sadhâjâna dhâddhi orèng sejahtera kehidupanna. Dhâddhi orèng andi' kanè'matan sè luar biasa dâri Ghustè Allah. Èparèng kakowadhân sè luar biasa dâri Ghustè Allah. Èparèng kasejahteraan hidup, èparèng kamapanan hidup, èparèng kanyamanan hidup. Dhâddhiyâghin orèng sè soghi, sè soghi, sè dermawan è dâlem jhâlânna Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. هذه النية، نية صالحة، وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ka'dinto sekedar pamator bhâdhân kaulâ, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.